Saluton, mi estas Chelsea and here I am. Kiel vi scias, lastatempe mi estis en Florido, kaj mi filmis mian tempon tie. Ni restis en Florido dum 4 tagoj, sed mi filmis nur la lastajn 2 tagojn. Mi volis montri al vi mian vojaĝon, sed mi ankaŭ nur volis ĝui la tempon kun mia familio, do mi ne filmis la tutan aferon. Bedaŭrinde, dum la ferio uragano Elsa venis. Ni ne spertis la veran uraganon, sed ni havis multe da pluvo. Do jen la finaj 2 tagoj de mia vojaĝo. Mi provis vekiĝi frue, ĉar mi volis havi tiom multe da taglumo kiel eble, do mi vekiĝis ĉirkaŭ la 7 ĉiutage, kaj tio estas frua laŭ mi. Kaj jen unu el la 2 hundoj. Mi volis purigi mian ĉambron, sed la hundo nur volis dormi. Mi ŝatis sidi kaj rigardi eksteren ĉiun matenon, kaj kiel vi povas vidi, la suno ne brilis. Kaj jen mi, mia patro volis iri kun mi al la butikeo, do mi duŝis min, kaj jen ni estas. Finfine la suno brilis, kaj mi kaj mia patrino marŝis tra la parko. Kiam la suno brilis, ni volis esti ekstere, ĉar ni ne sciis kiam la suno brilos denove. Kaj tiam ni iris al la domo de mia onklino. Ĉi tiu parto de mia familio estas greka, do en la greka onklino estas tia, do mi nomas ŝin tia Anna. Mi vere ŝatis ĉi tiun parton de la tago, ĉar mi amas mian familion, kaj mi ne ofte vidas ilin, ĉar kompreneble mi ne loĝas en Florido. Do ni vespermanĝis kune kaj parolis pri la pasinteco. Poste ni iris hemen, kaj ni vidis la domon en kiu ni antaŭe loĝis, ĉar kiam mi estis bebo, mi ja loĝis en Florido. Kaj nun la lasta tago de la vojaĝo. Pluvis kaj pluvis kaj pluvis, kaj ni estis iomete malfeliĉaj, ĉar mi kaj mia patrino ŝatas kuri en la mateno. Do anstataŭ tio, mi ekzercis mian korpon ene de la domo. Kaj jen la dua hundo, mi amas hundojn, kaj lia nomo estas Teddy. Sed la 2 unuaj tagoj mi kaj mia patrino kuris ekstere, kaj mi devas diri ke tio estis malfacila, ĉar la klimato estas tre humida en Florido. Kaj tiam ni iris al la plaĝo, sed kiel vi povas vidi, ekzistis multaj nuboj. Sed ne gravis al mi, ni naĝis kaj ludis en la ondoj. La temperaturo de la akvo estas mirinda, tio estas la sola vorto kiun mi povas diri. Sed bedaŭrinde pluvis denove, do ni ne plu povis naĝi. Ni decidis vespermanĝi en greka restoracio en loko nomata The Sponge Docks. La kelnero instruis min kiel diri bonvolu kaj dankon en la greka, parakolo kaj efkaristo. Mia praavino estus fiera. La rakonto estas ke multaj grekaj homoj translokiĝis al ĉi tiu parto de Florido, Tarpon Springs, ĉar la klimato estis simila al Grekujo kaj estis multe da laboro por spongo-plonĝistoj. Mi amas ĉi tiun lokon kaj la manĝaĵo estas bongusta kompreneble, sed multaj turistoj vizitas kaj mi ne vere ŝatas tion. Mi volas aŭdi la grekan, ne la anglan. Tiam ni aĉetis donacojn por amikoj kaj familianoj, kiuj ne povis vojaĝi kun ni. Kaj kompreneble, kiam vi vizitas la Sponge Docks, vi devas aĉeti spongojn. Poste ni iris al la plaĝo denove, ĉar tio estas mia plej ŝatata afero por fari. Kaj rigardu, belege, ĉu ne? Laŭ mi, ĉi tio estis la perfekta maniero fini la vojaĝon. Kaj tiam ni estis en la aŭto dum 17 horoj, ĉar ni vojaĝis hejmen dum nur 1 tago. Mi pensis ke mi freneziĝus. Sed la bona afero por mi estas ke estis mi, mia patrino kaj mia patro, kaj ni ĉiuj povas veturigi aŭton kiel oni povas diri to drive. Do mia patrino drove dum 8 horoj. Mi vere bezonas la verbon to drive. Manejare en la hispana. Tiam mi uzis la auton, veturigis la auton. Sed mi ŝatas aŭskulti muzikon de Broadway kaj mia patro tute ne ŝatas tion. Do mi nur drove dum 2
kai donoi horoi, char mia patro ne plu volis ascolti mian musicon. Kai tiam mia patro finis la voyagion dum 5 horoi. Estis longa tago. Sed nun mi estas hejme, kai mi havas bonegan novaĵon. La sekva filmeto estas je mia naskiĝtago. Mi havas 26 jarojn, mi estas maljuna. Kaj ne nur tio, sed mia Esperanta naskiĝtago estas la 10. Do mia sekva filmeto estas bonega filmeto. Do tio estas ĉio, mi esperas ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!